Total, nasa atin naman po kasi yung curriculum eh. Opo, and the training and yung system. Right. So, i-apply mo na lang. Opo. I-apply mo na lang. Kasi Since 1948, the good news of Jesus Christ goes out to Filipinos across the islands and around the world. FEBC Philippines. Until all have heard. Naku, lowbat na naman 'tong cellphone ko. Charge ko na nga muna para makapag-reply na ako kay crush. Eh, ang dami ko na namang assignments. Mauubusan na ng battery 'tong laptop ko eh. Ma-charge na nga muna. Hala, hindi pa pala ako nakakapagplantsa ng uniform. Makapagplantsa na nga muna ngayon. Bakit nakapatay yung TV? Championship game ngayon. Baka hindi ko mapanood. Mabuksan na nga 'to nang maantabayanan. Aba, mga anak, ano ba ito? Bakit punong-puno na itong saksakan natin? Naku, bawasan nyo nga yung mga nakasaksak dyan. Baka ma-overload ang ating kuryente. Naku, baka masunugan pa tayo niyan eh. Sa susunod, huwag i-overload ang mga saksakan, ha? Mabuti nang nag-iingat para hindi tayo mapahamak. Mahalaga ang pag-iingat para manatiling ligtas ang inyong pamilya at mga ari-arian mula sa sunog o anumang sakuna. Paalala ng himpilang ito ng Far East Broadcasting Company Philippines. Dito sa DXS Zamboanga, lahat kami natututo. Salamat sa handog ninyong programa. Kaming lahat ay sumasaya. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Kusa kaming nagpapasalamat sa mga aral na natutunan at sa pagmamahal na inyong ipinadama sa aming mga nakikinig. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Muslim ka man o Kristiyano, o kahit ano man ang iyong tribo, ang istasyon na ito ay para sa inyo. Radyo na para sa komunidad. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Lahat tayo'y magkaisa, laging isiping may pag-asa. Magmahalan, magtulungan, magkaunawaan para sa ating kinabukasan. Para sa ating kinabukasan. 1116 DXAS, your community radio. Kasama sa araw-araw, kakwentuhan, kagabay, kaibigan, kabarangay. Ito ang radyo mo. 1116 DXAS, your community radio. 1116 DXAS, your community radio. Kayo ay nakikinig sa 1116 DXAS, your community radio, kasapi sa Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ahap adlaw, makamemon. Buenos días a todos. Maayong adlaw sa tanan. Magandang araw sa lahat. At mapia mapita, kabarangay. Sung kamu, lanjal kamu, manga tuwan, manga dayang, manga kabarangay ku, maas taymanghud. Sama-sama kita ha Radyu sin Kawman. In pagkasi-maawn, bang tapaawnun in paghatihi. Katan susa, gumaan, bang awn pagtulung-tabang. Minsan da kuman kabtangan, uyum iban kalangan, hipasaplag pa katan, katan bangsa. Aku Yuto Mubin, ini in program ta Radyu sin Kawman, lisag 10 iban tunga' pa lisag 12, Isnin pa Jumaat, dii ha 1116 DXAS, your community radio. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Magtulung-tabang, magkasi-lasa. Minsan bukun na hangka bangsa. Bangsa Islam atawa kan Christian, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkabtangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, kukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang kaayun, biya' da man hangka langgung. Magtulung-tabang, magkasi-lasa. Minsan bukun na hangka bangsa. Bangsa Badjaw, Tausug, Yakan, sama-sali da piyapanjari sin Tuhan. Hangkan in magulang subay panday pandikal, magkabtangan sarta' magpasannyang sin kawman. Bang kawman masannyang, kukuyag in katan. Minsan ginisan bangsa bang kaayun, biya' da man hangka langgung. Minsan ginisan bangsa bang kaayun, biya' da man hangka langgung. Minsan ginisan bangsa bang kaayun, biya' da man hangka langgung. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Pag-asa ku kaymu di' mabay'. Kubli jantung ku, lasa ayari. Panumtum atay tara in maghati. Labi tumtum ku kaymu makasi. Atay ku himuun, yari ra kaw di. Ha lawm pikilan ku ra in lingkat mu. Tuhan, tabangan na aku, tibukan na in lasa ini. Tuhan, dunguga ba aku, in lasa ku ini kaniya, kaniya ra. Kasi lasa ku kaymu di' mabay'. Kubli jantung ku, lasa ayari. Panumtum atay tara in maghati. Labi tumtum ku kaymu makasi. Atay ku himuun, yari ra kaw di. Ha lawm pikilan ku ra in lingkat mu. Tuhan, tabangan na aku, tibukan na in lasa ini. Tuhan, dunguga ba aku, in lasa ku ini kaniya, kaniya ra. Ha lawm sin manis mu. Oh, in lasa ku ini kaymu na. Tuhan, tabangan na aku, tibukan na in lasa ini. Tuhan, dunguga ba aku, in lasa ku ini kaniya, kaniya ra. Kaniya ra. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Waktu ta, manga tuwan, manga dayang, lisag 10 iban 44 minit, hamay na ini. Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Buenos dias, good morning. Marayaw malingkat adlaw, mahinaat pa katantan biyaybayan nagdurungug na isab bihaun ha Radyo sin Kawman dii ha 1116 DXAS, your community radio. Maunu-unu kamu isab ha adlaw ini. Yari na isab in anak taymanghud pangtungud hi Utu' Mubin. Bati' na kamu manga tuwan, manga dayang. Bati' na ba katan? No, lisag 10 na labi. Yan in sabi program ta, simple-simple. Simple sa malami. Laung isab sin manga sila, amu niya, no, Miuna, mayta', inday ku bang mayta', no, bigla aku piyagkatumtuman, no? Bigla ku na-miss. Nagka-miss ku na in manga tagna'. Awn manga adlaw, di ba? Awn manga waktu, no? Magka-miss natu' taniyu, di ba? Nami-miss natin yung mga dati. O, awn lang manga biya' yadtu. Pero minsan sa biya' yadtu, kabarangay, no? Amun, yadtu in marayaw, atawa yadtu in malingkat, bang pa kaw masi makatumtum, di ba? Pag lagi mu, pag naaalala mu pa. Yun yung maganda dun eh, may memories or may naaalala ka pa doon sa mga nagdaan, no? Doon sa mga lumipas, di ba? Awn pa kaw masi kiyatutumtuman, awn pa kaw memories. Yadtu in malingkat, yadtu in marayaw, yadtu in good sign, no? Magandang senyales yun. Ibig sabihin, kabarangay, amu, in biya' manga kiyalawayan mu yadtu, no? Yung mga napagdaanan natin is makuan siya, no? Marayaw, no? Memorable. Awn kaw, awn laung niya palutu', no? Awn, may baon ka, no? Na naitago or may remembrance doon sa napagdaanan. Bihaun isab, kabarangay, siyempre, oo, yan isab kita ha program ta, no? Radyo sin Kawman. Ayan, kamu ba, sibu'-sibu' kita, no? Mataud atawa awn da isab manga, awn manga tiyatali', awn manga piyaplano, awn manga kiyakamada, no? Awn biya' manga miyamata-mata yaun, biya' manga piyagpaplanuhan. Oo, ini malingkat yan, malingkat yan, no? Ayan, kamusta? Sibu' da isab, ha? In sila yadtu malayu', iban masuuk di kātu'niyu yan, ha, manga ha higad bay ra. Kaya ku di ha Veterans Avenue, no? Awn manga nagdurungug kātu'niyu isab di. Kamusta? Oo, kamusta ampa manga naka-monitor isab di ha Veterans Avenue. Okay, anta mu manga kabarangay, ha, pa manga avid listener ta isab di ha Zamboanga City, yari kami ha second floor, PIDCO Building, ha Veterans Avenue. So, masuuk lang, no? Duul ra kaayu kung asa mu diri sa Veterans. Oo, katumtuman ku awn yan, baka nakauwi' na siguru si ma'am, no? Amun kiyatan ku di siya nagdu-duty ha awn ni biya' glass ngan sin tinda. Okay lang, ha, bukun man yadtu kuwan, bukun da man yadtu isab commercial. Unu yan pagtag yaun? Kasi sa talama ku, advertisement. Oo. Yan, siyempre, in co-pilot ku isab yaun, hi Kuya Pons, ha? Balik aku tumubin. Unu pa? Oo. Ayan. Nakapagpanghawa na ba sila? Ayan, manga tuwan, manga dayang, yari na isab in bakay taymanghud, ha, anak, ini, oo, bukun isab nag-iingat-ingat, ha, amun simple lang, no? Mabaya' ta sa pag-istoryahan. Minsan kami yan laung ta manga ha bay, yan kami isab ha manga biyahe, yan ha manga dagangan, no? Minsan na manga timatambay isab ha tinda, ha manga dagangan yan, oo, ini magbayad muna, bago kumawa' magbalik, no? Bago umutang magbalik, bayad muna. Para awn pa, no? Awn pa hipautang katu'. Okay, siyempre, isab duun na ha manga naghihinang, yan na himahali-hali. Okay, pwede, no? Pwede maskin hawnu kamu atawa hisiyu kamu yan, basta isab in maksud, kabarangay amun yari kita. Magpasaplag na isab sin kasi iban lasa. Way pagmiskin, way pagdayahan, sibu'-sibu' kita kiyaulungan sin Tuhan. Oo, ini amun, yan isab in hambuuk ha manga daran-daran natu', no? Amun, subay ta tumtumun, minsan pa kaw hisiyu, minsan pa unu klase kaw tau. Oo. Bang kaw isab ha manga waktu ini masannyang, ini, Malaggu' yan na kakuyagan iban pagsarang-sukulan. Kita isab atawa ikaw isab biya' yaun, biya' manga aw-aw, manga hunit, sigpit isab manga niyananam, atawa biya' manga parasahan na magguna kita tabang, ayaw ta hikaluman. Ha? Manjari kita sumuuk, manjari kita mamayta', no? Manjari kita isab mangayu' tabang. Kita' mu mas marayaw pa san laung niya in mangayu' dayn sin amun tuyuun mu kawaun in bukun kaymu. Di ba? In amun makapangayu' kita tabang, atawa mangayu' kita tabang, mamayta' kita isab sin unu in kagunahan ta. Kuwan yan, di ba? Ini biya' da kaw sin nanayam. Oo, biya' da kaw sin manga nagpanayam, biya' kaw sin nagbasketball, biya' da kaw sin nagpickleball, biya' da kaw sin manga, o, unu pa in manga, di ba, biya' da kaw nangontes. Ha? Kita' mu in manga nangontes yaun, atawa yan laung ta miyagad ha manga, aw manga pagpanayam-nayam biya' yan, no? Ini, di ba, sa laro, lahat man gustong manalo. Pero hindi ka sigurado kasi hindi mo rin alam kung gaano kagaling yung katunggali o yung makakalaban mo sa laro, di ba? Pero desidido ka. Pati yun yung main goal, no? Ito yung point. Yun yung gusto nating mangyari is manalo, di ba? So, biya' tuud isab kabarangay, in pikilan ta, no? Yung sa isipan natin is ganun din yung mindset mo dapat na manalo. Oo, dumaug. Ha? Ini bukun daugun, di ba? Manalo. So, bihaun isab ba, bang biya' tuud in ha pikilan ta, no? Bang biya' tuud in mindset ta, yun yung iniisip natin na siyempre, ha, parayawun, hinangun in amu laung ta katan, no? Ini magtuyu', no? Pagtuyuan para dumaug. So, bihaun isab kabarangay, ha, in amun pag-istoryahan ta, itu diyungug ta isab ba in manga, unu in manga nag-happen, no? Unu in biya' manga kuwan natu' biya' yaun. Kaya tamu in lasa. Ha, bang kaw laung niya maglasa, amun lasaha tuud, no, bunnal. Ha, ini bang kaw maglasa, lasaha. Bang awn mabaya' mu hinangun, atawa awn hihinang mu, atawa awn piyahinang kaymu, hinanga marayaw. Oo. Kaya tamu kasi kabarangay, yaun, ayaw laung niya saputi. Ayaw laung niya amun lasa-lasun. Di ba? Kung magmamahal ka, di ba, kung mamahalin mo man lang man din, mahalin mo na talaga. Kung may pinapagawa sa'yo, gawin mo na talaga, no, ng mabuti o ng maayos. Bang ini isab amun, siyempre, no, bang kita naghihinang, bang kita naghihinang kita, siyempre, no, awn kita duty para ha pamilya, awn kita isab manga hinang para ha opisina, ha kawman, ini, amin hindi makapangasubu kita, no? Mayta' di' ta siya mahinang, amun tungud laung ta sin lasa pahinang ta. No? Lasa ha hihinang ta. Kita' mu kabarangay, in manga tau, no? Makita mo yung ibang mga tao na nagiging successful sila doon sa kanilang ginagawa. Hindi lang dahil sa resulta, pero dahil sa doon mismo sa trabaho o sa ginagawa nila is yadtu na in lasa. Di ba? Way na nila muna tiyali in result. Bang biya' diin in lupa dagbus sin hihinang nila. Sa' tiyali na lang, amun in tiyatali nila muna, in hinang mismo. Di ba? Amun yadtu muna in, kumbaga, yun muna yung kanilang tinututukan, no? Yung trabaho. Yung resulta is, laung niya, sumunut da yan, di ba? Bang mu hihinang, bang in hinang mu isab, di ba, piyarayaw mu ra. In unu-unu hinang, bang marayaw in kahinang mu, lumugay. Pagkaun, bang mu hinangun marayaw, di ba, marayaw in kaadjal, lumugay. Ha? Misan pa yan, di ba? Bang in pagkaun isab, marayaw in pagkawa' mu, ha? bukun, way mu yan amun laung ta malanu' in kakuan mu, no? Kahinang mu. Di ba? Unu pa? Oo, sawpama, magpatindug kaw bay atawa maghinang kaw construction yaun, marayaw in kahinang mu, di ba? Piyarayaw mu in paghinang, ini lumugay. Bukun hat lumugay in nahinang mu, lumugay pa kaw isab ha hinang mu. Di ba? Bang marayaw, di ba? Marayaw atawa ini in kaayuput, di ba? In kaipat. Bukun hat lumugay in naipat mu, sampay in ikaw mismu na nag-iipat, lumugay da isab. Oo, tumataas da isab, ha? Kasi mayta', piyarayaw mu. Hangkan na laung niya, bang kaw isab kabarangay, bang kita. Ha? Huun sad, di ba? Hindi mo naman kailangan kasi sabihin na, "I love you." Oo, no, pa, sa ibang tao. Oo, siguro, di ba, parang dul makahuya' ta main utu mu bin, baka kusa sila pensa, no, si Abreu Conele, "I love you." No, kami iban sin manga bagay ku isab, yaun, malugay na rin nag-agad, nagkila, no, mataud na rin isab amun manga piyagkalabayan, no? Amun, bang kami awn aku hambuuk bagay ha Canada, bang siya mag-chat, bang siya mag-text, magtawag, ha? Ini, daran siya magpamayta', no? Laung niya, yaun amun, Brad, malasa aku kaymu, kamaya' kaw, ayaw mu pasari in baran mu, di ba? So, kita' mu yadtu, wayruun siya unu-unu isab kabarangay, ha, piyapara kāku' atawa dirihil kāku'. Sa' limugay isab in pagbagay namu'. Pasal sin mayta', bang kaw laung niya maglasa, lasaha. Ha wayruun tungud niya. Bang kaw isab kabarangay, ha, amun, ini yadtu nga, ini, in bunnal niya, minsan pa biya' diin in dayaw, in lingkat sin kabtangan mu, sin himumungan mu. Ha? Awn da tuud waktu, in tau katumtuman kaw, bukun pasal sin unu in biyayta' mu, sa' bang unu in nahinang mu. Di ba? Napapansin mu yan? Pansin mu yan? Minsan, ang tao, nakakalimutan kung ano yung sinabi mo. Pero kung ano yung ginawa mo doon sa kanya, yun ang hindi niya makalimutan. Ha? Mayta' nga, sampay biya' yaun nga kabarangay, mayta' kita, awn pa rin manga tau, masi ta sila katutumtuman. Ha? Itunga ha manga tau kakilahan mu, no? Itunga ha manga tau kakilahan mu. Ha lawm sin 10 tau, no? Sa loob ng 10 tao na 10 hente yaakorda tu, or taakorda, no? Yung bang manga naaalala mo, sa 10 iyan, ha lawm sin 10 iyan, ha? Pila duun katumtuman mu siya pasal sin nabayta' niya? Atawa pila duun isab ha manga tau yan na masi mu katutumtuman, katumtuman mu siya pasal sin nahinang niya? Oo. Ilan sa mga taong yan, naaalala mo sila dahil sa anong sinabi nila? Or mas naaalala mo sila dahil sa ano yung nagawa nila? Oo, malayu' yadtu, ha? Iban dugaing yadtu kabarangay. So, hawnu ha duwa yan? Ha, bang ikaw in asubuhun ku atawa in papiyuun ku, hawnu ha duwa yan in mas masuuk kaymu? Ha, unu in nahinang kaymu atawa unu in nabayta' kaymu? Hangkan sa ha adlaw ini kabarangay, no? Yan sa binambuka manga pag-istoryahan ta. Okay, siyempre, isab, no? Yaun, kita mu kita, ini, bunnal tuud bang way maksud ta. O, kita mu hambuuk ha manga kuwan, no? Ini hambuuk isab ha manga nagpaparakan. Iban nagdirihil isab kusug. Oo, no? Amun pa katan sin hihinang ta, amun in maksud. Ha? No? Subay makusug. Iban subay awn tuud isab maksud. Mayta', yaun, bang wayruun, Ha, bang way purpose, no? Way maksud na, di ba? Di mu ra kaingatan bang kaw tudju atawa harap kaw pakain. Ha hinang, no? Ha paghinangan. Kaina mahinaat, baytaan ku in awn hambuuk taymanghud na i-advise-an ku siya. Laung mu, kita mu iri, ha, kita mu in magpatumtum, dumihil kita advice atawa in magpatumtum kita, bukun pasal sin kaingatan ta katan. Oo. Ha? Bukun sin kaingatan ta katan, bukun laung niya yung bang perfect. Bukun biya' yadtu, no? Hindi tayo nag-a-advise minsan dahil tama tayo. No? Nag-a-advise tayo dahil marami tayong pagkakamali. Oo, at doon sa pagkakamaling iyon, nagkakaroon tayo ng realization na ano dapat, no? Nakukumpara, di ba? Ma-compare mu atawa kakakita' mu unu in piyagbiddaan sin amun bakas decision na hinang mu na yaun. Yari lang in kasabunnalan, no, sa mga nakikinig sa atin, di ba? Marami tayong maling desisyon. Wayruun exempted. Wayruun exempted, no? Amu sadja, awn manga tau, may mga tao talaga na ayaw lang nilang aminin. Di ba? Ayaw lang nilang aminin. Oo. Ha? Ini amun kasaan mu, akuhun mu. Mayta', pasal bang mu akuhun in sa' nahinang mu, duun magtagna' in amun laung niya lesson. Duun magtagna' in, kaya tamu kabarangay, awn aku, bigla' aku katumtuman. Di ku na ini mabayta' bang unu grade atawa unu college ba atawa high school. Na zero aku, zero. Ha, zero in points ku ha exam. Oo, bukun lang siya quiz, bukun siya test, bukun siya quiz, bukun siya test. Kuwan tuud, major examination. Hati niya sin major ini bang biya' third grading ba? Third grading period. O, biya' high school, na zero aku. Ha, bang aku na sa biya' third year. Ini, way kuwan, ha? Way points, way tuud correct bisan hambuuk, mistake katan. Wrong katan, no? Mali lahat. So, zero aku sa exam. Intay ku ha manga nagdurungug, siguru bang kaw, di ba, unu in parasahan bang kaw ma-zero? Ha? Bukun unu lang in parasahan sa' unu in maiyan kaymu sin mastal mu. Ha? Ini, yari sa ba, manga kabarangay, manga nagdurungug, no? Masakit da isab ha mastal, in bata' school, ma-zero. Yan in hambuuk ha manga kiyahatihan ku. Ha manga nagdurungug isab, no, ini, way lang aku isab naka, unu ini, way aku naka-exam. Sa' yaun, in pangatayan ku, biya' da isab mastal. Sa' kita mu hambuuk na in kiyahatihan ku, masakit tuud ha hambuuk mastal, bang in bata' school na ma-zero. Pasal mayta', ha, ini, di' man nila isab baytaun atawa di' man nila aminin. Minsan, no, magtaka sila, may, awn ba kulang ha explanation ku? Awn ba way ku na nahindu' kaniyu? Di ba? Something parang ganun ba? Pero kita mu kabarangay, didtu isab ha time amun na zero aku. Di ba? Sa time na marami akong mali, no, wala akong tama sa exam. Amu yadtu isab in waktu na di' na aku laung ku mabaya' magbalik ha parasahan yadtu. Di ba? Minsan sa yan hisiyu. Bang kaw isab masa kabarangay, di ba? Amun, di', amu yadtu in hambuuk, di' ku na ini balikan. Ha? Di' ku na ini pagbalik-balikan. Istori nga nila tagna', no? Yari sa ba, ini hilabay ta ra kuman siya ha katawa, atawa ha langug. Sa' bunnal ini. Ha, amu yan laung niya in pagiyanun sin sila, di ba? Amun paglasing, di ba? Pag hangover, o, pagdating ng umaga, di ba? Unu in, atawa ha waktu nahihilu yaun, atawa, di ba? Di' na aku mag-inum-inum magbalik. No, di' na aku iinom ulit, di' na aku uulit, di ba? Atawa bang kaw ini nasaggaw, ha, naghinang karupangan, di' ku na balikan, di' ku na pagbalik-balikan yan. Mayta', ha? Ini, pasal sin kaingatan mu na in parasahan. Kaingatan mu in parasahan sin, atawa in result sin kasaan atawa sin nahinang mu sa' yadtu. Kita' mu na bang unu in siyungan niya. Unu in result niya. So, kita' mu na, bihaun, di' mu na siya mabaya' balikan. Ayaw mu nang ulitin pa. No? So, didtu, ha, di' na kaw mabaya', no? Di' mu na mabaya' balikan yadtu. Ha? Magkuan na siya, no? Amun timahinang mu, biya' laung niya hagdan, gigiikan, para kaw isab laung ta, no? Magbalik, umangkat pabalik, no? Atawa umangat. Ini, amun di' mu na balikan in kasaan. Hangkan na kabarangay, no? Mahalga' tuud, importante tuud bang amun awn maksud ta. Ha, kasi mayta' bang awn maksud ta, awn laung niya daratungan atawa awn yaun tawag nila, awn, di ba? Awn kuan, no? Awn ini direction, no? Kumbaga, bang ha jambatan pa, awn durungguan. Oo, bang awn kasi maksud, no? Awn purpose, no? Di ba? Meron kang goal na yung bang alam mo kung para saan, na? So, laung ku hambuuk isab taymanghud, no? Ampa siya nagtagna' ha hinang niya, professional, naghihinang siya. Laung ku kaniya, ini, minsan yan 500, kahit ha gadji mu, bata' pa kaw, yaun, ubus ini, bukun isab libre katan, pero amun tiyu'-tiyu' pa isab in manga biyabayaran mu, di ba? Konti pa lang naman yung bills or yung responsibility, pero awn na kaw hinang, laung ku kaniya, minsan 500. Ha? Bulan-bulan, tagnaan mu lang. Tagnaan mu. Pasal mayta' in unu-unu katan, bang yan mahinang na, mahinang mu na, atawa mabiyaksa na kaw, mahinang na siya normal kaymu. Normal na. Ubus yadtu, butangan mu. Di ba? Subay mu dihilan kamaksuran. Mayta' mu yan hihinang. Kaya taniyu kabarangay, pa manga nagdurungug isab in 1116 DXAS, no? Labi na kayman tahun. Kayman tag-8 tahun na. Mataud na in manga kiyalabayan, mataud in manga pagsulay, mataud sin manga problema. Minsan mari ikaw nagdurungug biya' yaun, no? Kahit naman ikaw nakikinig ngayon, ang dami mo nang napagdaanan, ang dami mo nang nalagpasan, no? Mataud na kita manga kiyalabayan, manga problema. Minsan aku isab, mataud na rin problema kiyalabayan. Ini sa, minsan biya' yadtu, amun, awn sadja hambuuk maksud, ha? Atawa awn sadja hambuuk sumud pa pikilan mu, magpatumtum kaymu bang mayta' kita. Mayta' pa kaw yari. Mayta' pa kaw yari masi ha Pilipin. Mayta' pa kaw masi yari naghihinang. Mayta' pa kaw yan masi nag-uusaha. Mayta' pa kaw masi yan, di ba? Nagbibiyahe. Mayta' pa kaw masi nagdu-duty. Ha? Minsan sin amun, di ba, pagbati' mu, malisu' na in baran mu sa' mayta'. Yari sa ba, tabiya' hangkatu sa biya' malaggu', di ba, siyempre, mabaya' kita sin gadjihan kita. Mabaya' kita sin awn gadji. Ha? Mabaya' kita sin awn ini, awn usaha ta. Sa' kaya mu kabarangay, subay labi pa didtu in maksud ta bang mayta'. Ha? Hangkan isab hambuuk ha manga ini kiyabayaan ku isab, amun tumabang kita. Ha? Tumabang kita laung niya, no? Ini kita mu kabarangay, yan in hambuuk isab ha manga adlaw-adlaw, no? Ini, kaingatan ku, bukun kita isab dayahan, no? Bukun isab kita miskin, sa' amun laung ta, di ba? Upat pilak, lima pilak, awn makapangayu' kaymu, no? Ini karuhalan mu. Awn, laung nila, wayruun na mabiyay mu, laung nila, lima pilak ku tumubin. Awn pa isab. Awn pa. Awn pa yan. Nga, awn pa yan. Okay, so minsan biya' yadtu isab kabarangay, hangkan na laung niya, laung pa di, ayaw kaw laung niya magpalayu', ayaw na kita magpalayu' sin purpose ta, atawa sin maksud ta mayta'. Okay? So, laung ku, hambuuk taymanghud yadtu, minsan laung ku 500. Atawa bang manjari 1,000, no? Atawa si, kamu nagdurungug duun, minsan da kuman laung ta 100 pilak. Ha? Bulan-bulan. Tipunun, tauun. Di ba? Ubus yadtu butangan mu, butangan mu isab yan laung ta, ha? Purpose, atawa para hawnu siya. Ha, hibutang ta na, no? Masuuk na isab in, oo, ha Manila, biya' kahapun kita' ku, ha, nagtagna' na isab in pag-ulan, no? Nagtagna' isab in biya' manga pagbaha. Oo, so, taliun mu yadtu, bukun, di' ta pag-istoryahan in manga pagbaha. Sa' in pag-istoryahan ta didtu, unu in mahinang effect, no? Unu in marihil, atawa kātu'niyu sin baha' ini. Di ba? Kahunitan kita, awn time, kahunitan kita mag-usaha. Awn waktu, kahunitan kita magdagang, no? Kahunitan kita gumuwa' madtu pa paghinangan. Di' na ku isturihan, bang ku sa biya' di ha Zamboanga, no, minsan kiyatan ku ha Sulu, ha manga Jolo, ha manga Basilan, atawa Tawi-Tawi, minsan hawnu-hawnu kita, di ba, awn time. Ini in pagtaas sin tubig, no, sin pagbaha', awn kita. Minsan hawnu parte sin Pilipinas. Awn kita yan, hangkan na nga in issue ta biya' yaun kabarangay, yan tuud in hambuuk ha manga mayta' in mataud kātu'niyu, no, amun mag-react tuud. Kasi nga, di ba, mataud, bukun lang yan hat in issue duun pasal sin magtaas in tubig, no? In issue duun, sampay in pag-usaha ta, in, di ba, paglawag sin napaka, in trabaho natin, paghahanap buhay, no? Naapektuhan dahil nga, especially, di ba, nagtagna' na. Oo, tahun-tahun naman sabihan pagkalabayan ta. Pero, yan in advantage. Bang ku awn biya' manga natipun-tipun isab. Ha? Awn ku natipun ini, awn ku nataw. Misan pila-pila na yan, no? Di' na kita magpalaggu'. Ha? Basta amun laung niya, ha katan sin hihinang ta, butangan ta siya kuwan, no? Amun, awn maksud niya. Awn siya, kumbaga, may ruta, may direksyon. Subay awn kuwan niya, no? Subay awn direksyon niya para kaingatan mu. Oo. Magtipun kaw, di' mu yan butangan direksyon bang harap pakain, no? Tudju pakain. Di ba? Hangkan na nga ikaw nagdurungug, di ba? Pila na ha manga isab kiyasulayan atawa kiyalabayan ta. Nagtipun kaw para makabi cellphone. Nabi mu, di ba? Oo, nabi mu. Nakabi kaw cellphone, nakabi kaw bulawan. Pasal mayta', piyagtipunan. Way mu bigla. Ha? Awn pa nga, no? Awn pa ku ini kakilahan. Nagtipun siya, ini, nagtipun siya bulawan. Yari isab dugaing isab story kabarangay, no? Siyempre, makusug in usaha. So, nagtipun siya bulawan. Ha? So, bihaun, iyasubu ku, mayta' kaw nagtipun bulawan? Ini, pasal laung niya bang awn kagunahan, di' mu kawaun. Di' ku siya kawaun magtuy. So, yadtu nga, no, na ini katan sin bulawan niya, sambat pa niya, katan sin bulawan, nakabi siya lupa'. Pasal sadja sin nakatipun siya bulawan niya. Ha? So bihaun in bulawan niya, taman tin nahinang niya. Ha? Awn maksud sin bulawan niya. Way niya tipun yadtu para sadja, way lang, tipunun lang, tawun sadja. Ha? So, ikaw biya' yaun kabarangay, no, hangkan na nga laung pa di, ayaw na kaw magpalayu'. Di ba? Ini bang awn kaw, hawnu kaw biya' yaun, hawnu kita biya' yaun, unu in hinang atawa hawnu kita biyutang sin Tuhan isab, no? Saan ka inilagay ngayon? Di ba? Kung ikaw ay nagtatrabaho sa opisina, parayawa. Habang kaw isab manga, pasal mayta' kabarangay, dugaing ta in parasahan, no? Ini amun makatabang kita. Dugaing da tuud na, makatabang kita ha pamilya, makatabang kita ha kaibanan, dugaing da. Iba pa rin. Okay, no, time check. Lisakan pa tag-isa na, iban pa tag 2 minutes, hamin natin ini, manga kabarangay. Magbalik in program, na? Magbalik in program pag-ubus sin pila kalangan. Stand by. Janji ku kaymu, di' ta kaw pasara. Tudju ku na baha' pakain, bang aku hibin mu na, aku biya' sambulayang maglupat-lupat. Isa-isa ku ra kuman, maglawag sin nagsahaya. Way dumdi magtumtum kaymu. Tinggat sin bituun, nakalingkat sin tigit lum. Atay ku manga damasi sin pagbalik mu mari, lasa ku. Isa-isa ku ra kuman maglawag sin nagsahaya. Way dumdi pa magtumtum kaymu. Ingat sin bituun, nakalingkat sin tigit lum. Atay ku masira, nagtutumtum. Kari na kaw magbalik aku, tatab aku tumagad kaymu. Lupahan na in jimatu. Tagaran ta kaw ha jantung ku, tanda' kasi-lasa ku kaymu. Tunggal da kaw ha atay ku, aku yari ra tumagad damasi sin pagbalik mu mari, lasa ku. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Hay, ano ba 'to? Ang dami na namang dahong nahulog. Asan na ba ang posporo at susunugin ko itong mga dahon? Naku, Mare, alam mo bang delikado 'yang pagsusunog sa bakuran? Una, masama 'yan sa ating katawan at baka pagsimulan din 'yan ng sunog. At lalo na dahil sa batas ng Anti-Burning Law o Republic Act 9003 na nagsasabing bawal magsunog ng kahit anong basura sa iyong bakuran. Ay, maniwala ka diyan. Marami nga tayong kapitbahay na nagsusunog lang ng kanilang basura sa bakuran. Oo nga, Mare. Kaya 'wag nating silang gayahin. Kasi kung may magrereklamo at napatunayan na nagsunog ka ng basura, ay pwede kang pagbayarin ng multa o makulong ng 1 hanggang 12 araw. Ikaw rin, nakakatakot pa naman makulong. Hala, ayoko kayang magbayad ng multa o makulong. Sige na nga, ipapasok ko na lang 'to sa sako pagkatapos kong walisin. Tutal, may truck naman ng basura dumadaan lagi dito sa atin. O Mare, ayan na 'yung truck ng basura. Bilisan mo na. Isang paalala mula sa 1116 DXAS, your community radio. Siyulan ku ingan mu ha labaya. Waktu ta, manga tuwan, manga dayang, no? Lisagan pa ta isab na labi, yan kita sa masi-masi, ha? Radyo sin Kawman, nagbalik isab, ha? In program pag-ubus sin pila kalangan. Alright, yan isab, Utubin. Ini dayn kan 2280, kumpiyansa ba aku kaymu? Bakas ta kaw pupil. Honor pupil ta kaw sin elementary. Ma'am Haji Yang ini, miss you to. Ayan, no? Good morning. Hello, ma'am. Oo. Ayan, ha. Awn na aku background. Oo, ha. Ini mastal ku isab, ha. Hambuuk ha manga mastal ku the best, no? Kalasahan, iban. Siyempre, no, regards isab kaymu, ma'am, ha. Miss you too, iban, enjoy, unu ini, vacation, atawa hawnu kaw biya' yaun. Yari isab, salamat tumubin, ha, yaun, happy listening kami yari ha Basilan, sa'bu nagkakahawa, iban sin tupas niya. Wow, oo. Yari isab, ha, tumubin, good morning. Request aku kalangan, Birad Dali. Okay, sige, sige, ha. Oh, i-play ta yan, gana-gana. Alright, siyempre, sa mga kabarangay natin po, no, ang 1116 DXAS, your community radio, ay non-profit, non-commercial. Iban hambuuk kita ha manga station sin Far East Broadcasting Company na ha tahun sab ini mag-celebrate sin 17 tahun, no? 70 years. 17 tagwalu. Okay, no? 78. So, unu pa? Unu pa in, ayan, unu pa in manga announcement ta. Siyempre, manga kabarangay, ha, in DXAS, no? Non-profit, non-commercial. So, in pagtabang-tiyabangi, amu yan in isab in hambuuk ha manga maksud sin registration ta ini. Alright? No, pero kaya kami pagtabang, yaun amun manjari ikaw in mag-initiate, manjari ikaw in amun laung niya magpaawn, manjari isab ikaw in daakun. Oo. So, hawnu kaw ha duwa yadtu? Alright, so manga kabarangay, ha, in cellphone number ta isab, 0916-296-6625. Para isab yan ha manga comment, feedback, atawa text messages niyu, manjari niyu isab hiparada duun ha cellphone number ta. Atawa ha Facebook account isab sin DXAS, amuna in 1116 DXAS, your community radio. Okay, hangkan na laung niya bang maglasa, lasa ha tuud. Bang laung niya hinangun, hinang ha tuud. Parayawa. Kasi mayta' kabarangay, yaun, ayaw na kaw magpalayu', ayaw na kaw maglawag sin maksud, amu na pasimplihun mu sadja. Mayta' pa kaw magpalayu', bang yan laung niya mismu, in pamilya. In hinang ta, ano? Oo. Ini, bunnal mahunit maglawag hinang, sa' bang kaw marayaw ha piyaghihinangan mu, sari na, di' man yadtu kakitaan nila. Kaya tamu kabarangay, yari isab in hambuuk ha manga kiyahatihan ku, ha. Bukun aku expert, no? Yaun sa' ha manga ba'gu graduate, atawa ba'gu amun laung ta manga sumud hinang, no? Yung mga papasok pa lang ng trabaho. Alam mo, ito yung isa sa mga sikreto, no? Siguro hindi na siya secret kay sasabihin ko naman, atawa kita' ku isab, no? Amun ha waktu yaun kaw ha piyaghihinangan mu, bang unu in hipahinang kaymu, hinanga. Ha? I mean, bang unu in duty mu, atawa unu in pagtawag nila yan, kasi talama, job order. Amu na ba? Job description. Bang unu in nakabutang didtu ha duty, amun ha, unu in hinangun mu, hinanga. Agara yadtu, hinanga yadtu. Sa' ha waktu isab yadtu kaw ha piyaghinangan mu, amun laung niya, dihilan mu isab waktu, mag-anad sin bang unu pa in manjari. Ha? Manjari mu, kumbaga, pwede mu pang pag-aralan or matutunan. Kaya tamu kabarangay mayta', awn aku, awn kami, no? Awn kami kakilahan tagna'. Hambuuk sa security guard. Dii ha station da isab, no? Ubus, nakatalus siya. Oo, nakatalus siya ha hula' nila. Pag-ubus, ini pasal sin mabaya' siya makatabang magtuy. So naghinang siya. Oo, naghinang siya. So, nagdu-duty, ha? Marayaw, marayaw, marayaw siya, ini hihinang niya tuud in hinang niya. Sa' kaya tamu, awn siya hambuuk, ha, way niya biyayta', no? Sikreto niya. Sa' bu siya nagdu-duty, nagre-review. Oo. Way na siya madtu pa manga review center, no? Kasi, siyempre, magbayad, ha? Siguro mahalga' da isab. Sa' unu in hinang niya, amun ha time nagdu-duty siya. Ubus, bukun da isab laung niya katan waktu nagtitindug atawa nag-unu, nag-review siya. Way pa YouTube tagna' yadtu, way pa manga internet yadtu, way pa, kuwan hadja, no? So, adlaw-adlaw magbasa-basa siya, adlaw-adlaw mag-practice siya, unu ini, mag-exam, no? Baran-baran niya, biya' mag-anad siya. So, sampay hawpuun ta, ini, nakatipun-tipun isab siya, nag-take siya exam, nag-take siya board exam. Kaya tamu kabarangay, nakapass siya. Nakapass siya. Ha? Biya' manga, awn isab manga 2 tahun, nag-duty siya ha di isab, no, manga labi hangkatahun. Biya' ano, almost 2 years. Nag-duty siya. Biya' tu lang. Ha? Nakatalus siya. I mean, nakapass na siya. Naka-board exam, no? Ubus, bihaun, kuwan na siya, no? Men in uniform. Pulis na siya bihaun. Hambuuk yan isab ha manga kuwan ku, ha manga kiya-witnessan ku. Iban kiya-witnessan da isab hi Kuya Pons. Kay bagay-bagay namu' yadtu. Tuhan na sadja in makaingat. Yadtu in kuwan niya, no? Yadtu lang in maksud niya. Automatic. Didtu lang siya. Oo, ini amun tiyagaran niya. Nagtaka. Way niya amun laung niya, no? Way piyag-us-usan ba? No, way siya nag-us-us. Ha? Tiyagaran sadja niya, no? Tiyagaran sadja niya in amun waktu na kaingatan niya. Ini waktu na para humibal, iban para hinangun unu in amun, ha, maksud, iban unu in amun kiyukuwan niya, no? Ini tiyatagaran niya. Oh, so the same isab kabarangay katu', ha? So, pero dumatung lang yadtu, bang ta tiyatagaran, iban hihinangan ta lalabayan. Oo, hihinangan ta lalabayan. Alright. So, bihaun isab kabarangay, laung pa nga di in maglasa. Subay kita makahati. No? Subay kita amun bukun us-us. Ha? Maingat kita magtagad. Masabar. Subay ta parayawun, no? Subay kita marayaw. Hangkan na in paglasa, magtagna' yan laung niya, bang isab kita maingat tumabuk. Ha? Oo. Unu kasi in magkatabuk ta, amu yadtu isab in manjari ta hipamahagi atawa hipangdihil ha kaibanan. Ha? Sa', subay mu isab maingat pi'un kabarangay. Subay mu isab maingat pi'un. Kaya tamu ha, shout out isab, good morning, no? Awn kita, awn aku di ha station, ha DXAS, no? Awn kami manga bagay na ini, awn sila hipagdihil manga panyap. Sa' laung pa sambat pa nila, ini, bukun ini laung niya basura, utumubin ha, ini pangdihil namu' kaymu manga panyap, kaniyu, in manga panyap ini, bukun ini manga basura laung niya. Amu sadja, way na kami time para pi'un pa, bang hawnu atawa unu pa in manjari, iban sin di' na. Oo. Sa' laung niya, ini kamu na in bahala', no? Amu mag-segregate atawa unu in pagtawag yan, oo, papag-separate na lang niyu unu in manjari pausalun, iban sin di' na. Oo, so, yaun na, biya' yadtu, ini subay mu isab maingat pi'un kabarangay, no? In unu-unu, di ba? Kung ano man yung natatanggap natin, natatanggap natin sa ibang tao, no? Natatanggap natin sa community, sa bahay, di ba? Kailangan mo ding piliin. Hindi lang dahil binigay sa'yo libre, eh, yun na yun, ha? Dihilan kaw sapatos, malingkat in design. Oo, bago pa. Sa' di' sumarang kaymu. Ha? Oo. Di' sa tumuput kaymu. Malaggu' tuud in size, no? In size mu, size 8, ubus in dihil kaymu, size 9 iban tunga'. Atawa size 6. Sa' malingkat in design, branded. In pangasubu, mausal mu ba atawa di'? Siyempre di'. Ha? So, unuhun mu siya. Unuhun mu. Ha? Tauun mu? Sayang din. Bang mu tauun, no? Awn pa sana makausal dugaing tau, bang mu piyangdihil. Sa' bang mu tauun, na way yan. Sampay na sadja mapupud in guma. Ha? Ini kannal, pangannal mu, ha lawm tauan, di' magkangi'. Akala mu lang yan kabarangay, no? Na kapag sabihin natin, kapag tinago mu lang, kasi iniingatan, di ba? Biya' yadtu man yadtu, no? Iniingatan natin, kaya nakatago. Pero in bunnal niya, gam man siya magkangi', bang yadtu ha tauan. no? Gam man yan magkangi' bang yan ha taw-an. Mas lalung nasisira', no, kapag nakatago lang. Pero kapag ipinagamit mu yan, no, bang mu piyausal yan, ha, ini magkangi' siya. Sa' in maraw isab didtu, nagkangi' siya, pasal sin iyuusal. Dayng sin ha taw-an sadja. Sa' kabarangay, no, yari sa ba in makabichara. Makabichara aku pasal sin mayta' biya' yadtu sa in parasahan, no? Amun, awn waktu, di' ta na mabaya' yadtu hipaingat pa dugaing tau. In unu utu mu bin, amu in, ha? Iyayaran, yadtu ha taw-an sa' nagkangi' da, di' ta na yadtu mabaya' hipaingat pa kaibanan. Sa' awn time biya' yadtu. Di ba? May panahun, ganun nangyayari. Na iningatan mu, tinago mu, pero mas lalung nasira'. Gam man nagkangi'. Ha? Okay, sa mga tuwan, mga kabarangay, ha? Oo, so kamu isab duun ha, hangkan na, no, in program ta isab Radyo sin Kawman, no? Siyempre, yari ra isab ha kawman ta. Di ba? Kamusta? No? Ini, ikaw ba in klase sin tau na inday ku sa ba biya' yaun, no? Pasal sin siguru, iban mataud, hangkan na nga laung pa nila in manga karupangan sin kaibanan, malapay ba? No, malapay in dugaing, malapay in amun way manga dusa. No, minsan kasi ganun yung nangyayari eh. Wala na tayong kuwan, di ba? Maka-miss in tagna' lungan amun way ba kuwan, no? Way kita, walang duda, no? Ini, kiyatumtuman ku nag-i-school pa aku di ha Zamboanga, no? High school di sa nag-i-school. Ini, wayruun, no? Di' mu kakitaan amun biya' awn manga tau mangjaga-jaga kaymu, di ba? Ha, gam man ini in manga kanda' babu', oo, kanda' bapa', tagna' yadtu ha manga lungan atawa ha kawman biya' anu, kuwan, ini, way, asubuhun sadja kaw, bang kaw pakain, no, unu in kagunahan mu, biya' yadtu lang. Pero bihaun kabarangay, ini pasal sin, di ba? Amun manga, in manga nangyayari ba, no? Malapay. Laung pa nga di, kaya mu mayta' malingkat in lungan, atawa unu in nagpapalingkat ha lungan ta. Bukun yan, di ba, lamud na din malingkat, in manga malilingkat bay. Oh, kasi makaganap yadtu ha view. Ha Baguio City, iban ha Cotabato, no? Pa manga nagdurungug, kung nakapunta ka na ng Cotabato City, kalimutan ku lang anong pangalan ng bridge. Di ba? Pero in background niya ha taykud sin biya' bridge yadtu, biya', hawpu' ra in bridge ba? No? So, sa in kalingkat didtu ha Cotabato, amun in background niya, biya' didtu ha Baguio City. Amun in manga bay biya' ana, kuwan, ini dugaing-dugaing color. Di ba? Dugaing-dugaing manga warna niya biya', no? Iba-iba in manga kulay nung manga bahay. Nakalimutan ku nung pangalan nung kuwan. Shout out, hello sa Radyo Gandingan. Hello kay Ate Vic Vic. Ayan, ha. Ano ba yung pangalan nung bridge? Di ba? Awn yan, no? Kung nakapunta kayo ng Cotabato City, di ba? Awn yadtu biya' bridge didtu, ubus, awn manga bay, dugaing-dugaing manga color, di ba? So, maganda, di ba? Maiyan mu na malingkat in community, atawa malingkat in kawman yaun, atawa in lungan yaun. Kasi kikita' mu pa lang didtu ha style sin manga bay. Kasi mayta', di ba? Amun kita' mu didtu, awn paghambuuk pikilan. Oo. Kasi uniform. Oh, uniform sa bukun pasal sibu'-sibu', no? Hindi, pero may cooperation ba, no? May kooperasyon. So, the same isab kabarangay, ha lungan natu' taniyu, di ba? Kakitaan mu bang pag walang pakialaman, kita' mu, ha? Awn yan sala' gumuwa', awn yan problema duun ha lungan niyu. Na nagtagna' sadja yan, di ba? Nagsisimula lang yung problemang yan dahil sa walang pakialaman. Oo. Iba naman kasi yung sobrang pakikialam na, pati yung ulam nung kapitbahay mo, gusto mong malaman. Dugaing yadtu. Amun in katu' di, amun laung ta in main issue. Sawpama lang, no, in lalabayan. Awn manga basura. Di ba? So, lalabayan niyu yan katan. Ha? So, bang kaya tamu, bang awn paghambuuk pikilan, no? Di' pa magtahan, iban di' pa magtakad bang hisiyu in humibal, di ba? Amun, oo, manjari ba, no, kaya tamu in unu-unu katan, manjari pagbissarahan, di ba? Lahat ng bagay pwedeng pag-usapan. No, nadadaan yan sa mabuting usapan, no, sa simple at sa pagpapakumbaba, no, yung pahatihun mu, no? Mamichara kaw ha supaya kahatihan, bukun mamichara sadja kaw, bat iyanun ikaw in, no, ikaw lang in makahati. Di ba? Magpahati. Iba kasi yung magsasalita ka na parang ikaw lang yung nakakaintindi. Iba yung kabarangay, no? Kaya minsan, ini awn waktu, duun, di' maawn, no? Amun in magandang usapan, hindi nagkakaroon ng magandang usapan kasi nga, nagsasalita ka kasi parang ikaw lang nakakaintindi. Hindi yung nagsasalita ka kasi meron kang gustong ipaintindi. Di ba? Kaya tamu yadtu, amun makasla, ha, mataas in kuwan mu ba, di ba? Wayruun mabaya' dumungug kaymu. Sa' bang amun in mamichara kaw pasal sin, awn lang mabaya' mu pa, awn kiyahatihan mu, na mabaya' mu sa pahatihun kanila, ini, okay yadtu kabarangay. Sa' amun bang mamichara kaw, di' na kaw dumungug ha kaibanan, ikaw na sadja mabaya' dungugun, na yadtu wayruun datungan niya. Oo. Gam mayan way dumungug. Amun ha sobra baya' mu dungugun, way na dumungug kaymu. Pasal mayta', di' da kaw sab maingat dumungug ha kaibanan. Ha? So, hangkan na, biya' yadtu kabarangay, no, gumaganda yung usapan. Ha kawman laung niya, lumingkat sadja in, di ba, bang amun, ini awn bakuan. Ha? Awn laung ta paghatihi. Ha? So, ini, hambuuk na yan duun, hambuuk lungan, kakita' mu, malingkat in manga bay, oo, design na yadtu. Ha? Amun mag-asip, so, bang kaw di' asipun, way sa mahinang ta. Ha? Oo. Sa' kaya tamu next time, ini amun, basta in kaymu lang, in maksud mu, amun, di ba, yung purpose mu kasi duun na papansinin mu siya kasi, di ba, sino, yari kita. Ha? Amun, biya' yadtu lang, no? Sa' way yadtu kuwan, no? Wayruun yadtu hihuwat-huwat, no? Wala kang ine-expect na kahit ano. Di ba? So, ikaw gusto mu lang siyang pansinin, okay. Pag hindi ka na pinansin, way na sab malawa' kaymu. Kaya tamu kabarangay, pasal bang wayruun da kaw isab asal laung niya puhungun, wayruun da isab malawa', di ba? Kung wala ka namang ine-expect, wala pa ring mawawala, no? Wala ka kasing ine-expect in the first place. So, bang kaw di' asipun, okay lang. Kaya tamu minsan kami ha lungan namu', mataud, no? Mas mataud isab in amun maasip. Awn sab kaibanan amun normal tau, manusiya' kita, no? Tao lang talaga tayo. Minsan, ha, namamansin, minsan hindi, or minsan dahil meron lang, may iniisip lang, no? May mga pinagdadaanan, may nararamdaman. Amun subay mismu ikaw, amun kabarangay yari sab, amun ha waktu ikaw in mabaya' magtagna', ikaw yung nag-initiate. Ha? Amun ikaw ini mabaya' umasip, subay kaw sakap isab bang unu in hibalik kaymu. Ha? Di' kasi manjari bang unu in dihil mu, ine-expect mu ganun din ang ibibigay sa'yo. Bukun, di ba? Minsan sa yan, unu, amun mag-attend kita manga parakala'. Oo. Ikaw nagdihil kaw, dihilan mu sin malaggu' rice cooker. Pag-abut, ikaw man isab in nagparakala' bihaun, ikaw isab in tumabuk sin gift, in dihil kaymu, ha? Hambuuk da Duralex baso. Sa' ikaw, in dihil mu yadtu, ha, naglalagguan na in rice cooker. Atawa minsan pa nga washing machine. Ubus in dihil kaymu, ini isang pares ng suru' iban tinidor. Di ba? So, pero in kaymu yadtu, way, mabaya' sa di' kaw dumihil, pasal sin, di ba? Amu in kikita' mu kagunahan nila. Siguru sabab mayta' in dihil kaymu, kasi amu sa in kagunahan mu. Di' ta kaingatan, no? Kaya tamu kabarangay, amun, bang maawn, no? Maawn sadja in paghatihi. Bang kita maingat isab humati. Oo, kita in mag-amun laung niya, Ha? Kita in magtagna'. Oo. Kita in puunan. Didtu isab, ha? Didtu, supaya marayaw in, amun laung niya, in sungan, no? In result. Oo, supaya marayaw. Alright, lisakan pa tag-isa na, iban kapatan tag-isa minute, hamay natin isa, mga kabarangay. Magbalik in program, pag-ubus in pila kalangan. Standby. Hula' tiyaikuran, di' kaw kalupahan. Minsan ha kalayuan, hula' kalasahan. Lugal ku wala' di', barang mu ayari. Ayaw mu pagsari, magbalik da aku mari. Malayu' na aku kaymu, di' na kaw kakitaan. Magsandal parasahan, hula' kalasahan. Ayaw mu lupahan in janji' ku kaymu. Maabut da in waktu, magbalik da aku kaymu. Malayu' na aku kaymu, di' na kaw kakitaan. Magsandal parasahan, hula' kalasahan. Ayaw mu lupahan in janji' ku kaymu. Maabut da in waktu, magbalik da aku kaymu. Magbalik da aku kaymu. DXAS 1116, De Ustedes Radyo Komunidad. Siyulan ku in ngan mu ha labayan. Manga tuwan, manga dayang, manga kabarangay, ha, yari kita nagbalik ha program ta, no, siyempre, in dugaing duun siguro, yan na, ready na in lamay nila, no? Oo, kami isab, ha. Uy, way pa ti aku kiyabayaran sin kuwan. Sin pansit. Ayan, siyempre, manga kabarangay, ha, yaun amun, di' ta kagunahan, no, amun magpataud, atawa magpalaggu', atawa magpabonggang-bongga, no? Kaya mu in, atawa, ito nga, laung ku nga, no, amun, di' mu isab kagunahan na sumilawak para amu laung niya, iyanun na malasa kita, no? Siyempre, ini mataud, no? Mataud klase atawa mataud na pwede ta hinangun ha supaya ta mapakita' in lasa ta. No? Yaun ini, hangkan na basta hinanga sadja. Oo, hinanga, no? Marayaw, hinanga amun tuurun. Bukun lang basta laung niya pagpakita'-kita' sadja. Ha, amun in pangatayan, no, maulung. Maingat kita isab, ha, ini makahati. Yan, no, yan sadja. Bang adlaw-adlaw, adlaw-adlaw kabarangay, kita mu yaun maluag, malaggu' ta sa tuud in dunya. Ha? Awn waktu atawa awn adlaw, makapangasubu kita, hisiyu lang isab aku. No? Hisiyu lang kita, no? Hisiyu sadja aku isab tumubin. Oo. Kita mu, wayruun espesyal dii. Ha? Wayruun da isab espesyal ha hihinang ta. Sa' kita mu, unu sadja in kiyahatihan ta kabarangay, amun, ha? Bang kaw laung niya papiun unu isab in hinangun, mayta' di' mu piun in huminang marayaw. Di ba? Bang kaw isab papiun sin amun laung niya magdugal atawa makuyag, mayta' aku di' piun in magkuyag, di ba? Bang aku isab papiun sin masusa iban sin malasig aku, mas mabaya' aku sin malasig, di ba? Mas piun mu, unu in, ha? Bukun pasal bayta' nila malingkat. Sa' amun ikaw mismu, kaingatan mu. Di ba? Kaingatan ta. Dihilan isab kita panghati kabarangay, no? Bang aku isab papiun na in mag-addat aku iban sin baba', atawa babaun ku in dugaing tau. Ha? Didtu na lang aku isab ha pag-addatan ku siya. Oo. Ha? So, bang di' niya aku pag-addatan, okay lang. At least aku kiyahatihan ku, at least ikaw kiyahatihan mu isab bang unu in maana atawa unu in hati niya sin amun pag-addat. Oo. Di' ta, no? Kita mu kabarangay, di' ta kapagbayaan bang unu in reaksyon sin kaibanan. Ha? Amun dumihil kaw laung niya ha way tungud niya. No hay expectation, ipakita' mu lang, no? Dali lang tu kusa tu, akel ta pwede mira, no? Ibinibigay or ipinapakita lang din natin ano yung nakikita nating tama, no? Iban kita mu kabarangay, yadtu nga, sambat kabalik-balikan ku isab, no? In amun kabtangan, iban sin himumungan ini isab, amu ini isab in amun kiyarihil kātu'niyu sin kabarangay ta ha adlaw ini, amun bang kaw laung niya. Ha? Bang kaw laung niya isab ini lumasa. Ha? Lasaha amun sabunnal, no? Bunnal tuud, wayruun, ha? Ini amun way ba kuwan, no? Sambat pa, way sugar coating. Wayruun na unu-unu pa duun mixing niya. Lasahun mu siya, pasal sin, ha? Amu yadtu in kikita' mu na marayaw, iban sin amun laung niya malingkat. Oo, ha? Yadtu in, kumbaga, basehan, no? Oo, yadtu in kuwan niya, no? Yadtu in maksud, mayta', no? Pasal sin in unu-unu bunnal, maglugay. Maglugay kabarangay. Alright, so yadtu sabab manga kabarangay ta, no? Masuuk na isab in kami ni laung ta mamaid ha adlaw ini. Lasaha marayaw in pamilya, no, lasaha in usaha awn kaw biyaun, in hinang atawa position hawnu kaw, in lungan atawa in kabarangay ta isab ba, ikaw mismo na awn hinang mu, no, lasaha marayaw yan. Mahalga' da isab bang unu in awn kita. Malingkat da isab bang amun marayaw in amun manga kabtangan ta. Sa' kaya mu kabarangay ya, yaun hambuuk ha di' isa kalupahan. Ini awn hambuuk barangay kapitan. Nakabisita, no? Oo, nakabisita kaniya, ini bali, in tau ini malukay na duun ha lungan nila, no? May isang kuwento ng barangay chairman, no? Shout out, hello, ha manga barangay kagawad, no? Barangay chairman, mga barangay officers na naka-monitor biya' yaun ha DXAS. Oh, may kuwento, no? Awn hambuuk story. Ini, malukay na in tau ini ha lungan nila. Oo. So, pero, siyempre, way siya nakapagkita' balik iban sin barangay chairman. So, hawpun ta in story biya' yan, simud na siya, nga, siyempre, piyatagad pa siya sin manga staff. Laung niya, tagad laung niya biya' yan, busy pa hi Kap, hi Kapitan. So, hawpun ta, okay na, piyasud na siya pa lawm opisina, way na giniin in Kapitan. Oo, diyungug na amuna bang unu in sababan mayta' siya yadtu ha barangay hall, no? So, in tau ini isab, namayta' na siya bang unu in problema, unu in tabang pangayuun niya. So, in kapitan nagdurungug sadja, malugay biya' yan, malugay siya iyatud sin kapitan, ha, ubus piyaubus na siya namichara. Pag-ubus niya na namichara biya' yan, laung pa sin kapitan niya, sumu sin kapitan, laung niya, "Sir, di' mu na aku," laung niya, "katumtuman?" No, laung niya, "Sir, di' mu na aku naalala." Laung sin amun nangayu' tabang ini. Laung niya, "Di' ku na katumtuman." Oo. Ini, aku, laung niya, "Sir, di' ta kaw kalupahan." Wow. Di ba? Ha? Oo. Ikaw kunu' makarungug kaw sin biya' yadtu. Ikaw, kiyalupahan mu na in tau yaun. Sa' in tau mismu yaun, way kaw kiyalupahan. Bukun pasal sin tingug mu, bukun pasal sin dagbus mu. Pasal mayta', in manga yadtu, bonus da kuman siya. Ha pasal sin bang unu in nahinang mu. Laung pa sin kapitan, laung niya, "Sir, sin bata'-bata' pa kami, duun ha lungan yaun," laung niya, "ha lungan natu'." Oo, siyempre, didtu siya. "Di' mu na aku mari na katumtuman kasi mayta', bata'-bata' pa aku na time yadtu. Sa' ikaw," laung niya, "di' ta kaw kalupahan. Pasalan mayta', bang," laung niya, "sa kahaba'," laung niya, "mahapun na, bang kami sung na magpanayam, ha? Ikaw," laung niya, "iban sin manga iban mu, duun ha lungan natu' taniyu yaun. Di' ku na kalupahan amun pagtawagun niyu kami. Pasurun niyu kami laung pa gate niyu, ubus, pakaunun niyu kami," laung niya. "Darang kamu," laung niya, "magpakaun kamu'. Oo, darang kamu," laung niya, "awn pagdihilun kamu'. So, di' ku itu na kalupahan, sir. Pasal mayta', naglangug pa siya, no? Naglangug pa i kapitan. Laung niya, pasal laung niya, malaggu' na aku laung niya biya' yaun, biya' ini in laggu' sin baran ku, pasal sin piyakaun niyu kaku', ha? Ini, nagkatawa sila, no? Hawpun ta in story biya' yan, no? So, iyan in amun mabaya' ta isab hipatumtum, iban hiparatung isab, no, pahambuk-pahambuk, pakaniya-pakaniya, papangatayan ta. Way mangi' isab in amun mamichara kita. Oo, marayaw, malingkat in manga kabtangan ta, way yadtu isab laung niya sala' niya. Sa' amun hambuuk isab manga patumtum kabarangay bang biya' diin in dayaw, in lingkat isab sin manga kabtangan ta. Adapun, no, biya' yadtu isab in lingkat sin amun laung niya hinangun ta. Nga, sin amun laung niya kijut hibal ta, amun magkugdan laung niya in kabtangan iban sin hinang pangaddatan. Ha, iban sin pangaddatan kabarangay. Biya' yadtu na, aku isab mamaid na magsukul. Oo, bang awn isab manga sala', ha manga, atawa pala'-pala' laung niya. ha manga kabtangan isab nasabbut atawa isab nabayta' sin kami. Mangayu' kami isab maap, in manga yadtu laung ta way nagpasaula-ula, nagpatumtum sadja isab in kabarangay. Amuna in anak taymanghud niya, Yuto Mubin. Magbalik kita isab, ha, yaun namun ha dii. Ha radio station ta, same time, same station, 1116 DXAS, your community radio. Isnin pa Jumaat, 10 iban tunga' pa 12. Kamaya' kamu daran, ayad-ayad sin baran, magpakansub isab ha manga kimakaun-duun yan, atawa unu in lamay niyu manga kabarangay, magsukul. Aku Yuto Mubin, in anak taymanghud, pangtungud, bagay, badi-badi niyu isab, magsukul ha waktu, magsukul kaniyu, ini mura-murahan makabalik isab kunsum. Yari in programa ta Radyu sin Kawman, daran-daran isab nagpapatumtum, way pagmiskin, way pagdayahan, sibu' kitaniyu kiyaulungan sin Tuhan. Way dakula', way asibi', way maitum, way maputi', Tuhan di' magpami'. Minsan pa kaw hisyu, minsan pa unu isab. Manjari, ha, maawn in paghatihi bang awn pagmiting-miting, pag-story-story biya' sin programa ta ini. Kamaya' kamu daran, ayad-ayad sin baran, duwaa namu' isab anughara, pahala', marayaw pamaranan, hilayu' isab ha manga kamulahan iban manga sakit, in hambuuk pa hambuuk, pakaniya-pakaniya, amun sa suku' isab dimurungug, naabut sin programa ta. Sibu' da isab manga kabarangay kamu duun, ha manga nakahundaw, nakalabay, magsukul. Aku mamaid na, ayad-ayad sin baran, mahuli magsukul. Wassalam. Halambay ta bayang-bayang ku, kita duwangan lasa maglaba. Amu ku hiklas min pangatayan, kalipatun na aku ha lam na. Amaid na aku lasa, mitudu ka masi, mariyum jantung ku. Bang miyapay kasaan ku, please forgive me, my love. I just want you to know you're always in my heart. Bat na in tuyuan ku nalilungay, kamemon pangintuman ta duwa, ngampun ka bang iyap sa di This is your community radio, 1116 DXAS, communicating Christ in our world. Welcome to